morning hit, 10 p.m. sa Pingion, tutok lang sa DCGB, Puon Agas Tabangi, BP Henry ka DCGB, la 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 la. Hanot nono, hanot. Hanot nono, hanot. Hanot nono. Hanot, malipot-lipot na pagkaaga po Pilipinas. Miyerkules ngunyan, tabi Chief Ramirano. Miyerkules ngunyan. Ano ngunyan, Martes o Miyerkules? Petsa, Miyerkules ngunyan. Giringide mo na araman mga aldaw ngaya. Grabe na ngaya ang problema mo. Good morning, Legazpi City, Probinsya Canalbay. Mga Bicolano, sa man na partikan mundo, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programang Morning Hirit. Chief Ramir Tanay ang satuyang partner sa Luwas Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta, kasabay si Chief Reporter Jimmy Nasalita, Alarmario Joshua Bino, Karen Alas, and Jomar Bien. Kasabay mga tugang, ngunya na pag-aaga, nyato sa newsroom, News Director Mar de la Cruz. Para po sa mga bareta, in the morning, gumusta po kamugabos? Malipot, mauran-uran, manggiraray na pag-aaga. Mga tugang di po sa inyong programang Morning Hirit. Uyapan sa tuyang Marhay na Bareta. Marhay na Bareta. Good news, mga tugang sa Morning Hirit. Sabi, mga tugang digdi po sa tuya na na-research ngunyan tabing alaw. You shake my nerves and you rattle my brain. Apple, sabi digdi, an apple saro po sa namumuta na prutas sa bilog na kinaban. Yan ha. The apple is a universally loved fruit and haloy na po siya mga tugang na simbolo. Aram niya to na simbolo ininin passion asin tentasyon. Grabe ano. So nangyari baga kay Adan kasi Eva kaya. Ang mga scientist, mga tugang nagkonfirmar na ang sinabi ng prutas, yun databi nagkakakontribute sa pag-apo na healthy heart. So, ka? Ang pagkaon po nin 2 hanggang 3 apple kada daw, nakakabawas po mga tugang nin maraot na kolesterol sa tuyang lawas. Siring man, ang sinabi ng prutas, mayaman po sa pectin, na iyo po mga tugang ang nakakatabang para ma-preventaran daw ang colon cancer, na iyo po mga tugang ang saro sampay naka matinding helang sa bilog na kinaban, lalo na pag ang tao pag nag-edad ng 60 anyos paitaas. Yan ha. Yan tabi ang good news. Marhain na bareta, mga tugang sa Morning Hirit. Ang mga tao daw na mahilig na magkaon ng prutas, nin apple, nin 2 hanggang 3 prutas kada daw, natatawangan databi na mapagkahay. An sa enda mga tugang na salon. Sabihon, kung 3 apple yan, sarong pangudto, sarong pamanggi, sarong pamahaw. Di ba? 2 to 3 apples a day. Yan. Ha? Tayan databi mga tugang may pectin na nakakatabang para This is great, boss. mas lalo mga tugang na mapagkarahayan sa tuya tabing salon. Yan po ang mga marahay na bareta, mga tugang habang kamo nakatutok, nagkakapi-kapi, di po sa inyong programang Morning Hirit. Sabi ni Padeng Ray, magpaumanhin kayo sa isa't isa at magpatawaran kayo kung mayroong kayong hinanakit kanino man. Kung paano pinatawad kayo ng Panginoon, gayon din magpatawad kayo. At higit sa lahat ng mga ito, magbihis kayo ng pag-ibig na siyang buklod ng ganap ng kabanalan.
kalibutan. Naway maghari sa inyong mga puso ang kapayapaan ni Kristo na siyang itinatawag sa inyo upang bumuo ng iisang katawan. Magpasalamat sana kayo. Kulusas 3:13-15. Yan. I love you, Paring Ray. May rawit-dawit si Pade. Tod puso ay ingatan. Yan. Magayon ang kumpulta tabalibasa. Ngunyan mga tugang ang pinag-aapon na buwan ng mga puso. Good morning, Tabi. Bossing Unito Gaviria. Sabi niya, God is good all the time. Okay, sa may mga travel dyan ha, may mga mag-ingat tabi, moran-oran sa tuyang kapalibutan, sa tuya tabi ng mga birthday celebrants, happy birthday. Sa gusto tabi na magpaabot ng greetings, mag-upload lang tabi sa o mag-text lang sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. Aramong tanawan mga buwan namanong report. Hali po dyan sa luwas. Kaiba mga tugang an Mega Force Patrol. Baretang mainit sa morning hirit. Hello Jim, good morning. Come in. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, generally peaceful and probinsya ni Nalbay pon kanilansaran Comelec checkpoint asin ganban sa kapalibutan dainin mga naristro sa Karaman Kanalbay PPO na mga untoward na mga insidente asin dainin mga violators onong sa pinagmamandong lay kana Comelec. Ini ang sinabi ni PNP Provincial Director Julius Añonuevo kung sa kaso hapon na sa pagmonitor man ini sa sitwasyon sa palibot sa Operation Baklas na ipinaglansar kan Commission on Elections katabang ang Philippine National Police. Naglalaom si PD Añonuevo na sundo asin pagkatapos kan eleksyon maging matrangkilo ang probinsya ni Nalbay. Maging sa mga posibleng lugar na may kukonsiderar na hotspot o area of immediate concern sa assessment at present kan PNP kadakla na lugar sa Albay color green meaning peaceful mantang anlibo na dating isinairaram sa Comelec control asin konsideradong nasa kategoryang red kanakaging barangay election sa maabot na Mayo 2025 election malabo na isairaram ini sa Comelec control sigon kay PD na asin sa presente nasa kategorya hali sa color red ngunya nasa yellow category meaning dainanin mga kahaditan asin mga pangyayaring disturbo sa katuninongan. Opo, generally dispute po ang natin dito, ang mission order natin dito sa province sa Albay. Yung libon na sumalayo ng possibility sir na o depende case to case basis na ipasok pa ito sa Comelec control just like nung nakaraang election sa barangay. Kami po siya naniniwala po kami siya lang yan. Wala na po, malabo na po siguro mangyari. Basta tulad ng sinabi ko, papantayan po natin. Very good. So yan man lang po, Pinik. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali dyan sa luwas. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga baretang mainit yan sa morning hirit. Tuloy-tuloy tayo. Karen Ala, may dagdag man na report. Dahil nangunya naka-short si Karen. Kaya bang pala dyan na-discharge so kuhan kan mobil ta? Init pa! Bareta! Kaya bang pala na-discharge so baterya kan mobil ta? Kaya para short si Karen. Grabe nga. Ano nga yung connection ka tadi? Hello Karen, good morning. Come in. Yes, baby. Good morning. Good morning sa mga paraantabay. Tinendyan tigo na kan Committee on Transportation and Public Utilities ang pagpresentar kan propesto ka ining provincial ordinance sa Sanggunian Panlalawigan na nagbabawal sa ano man ang mga flying objects, mga bayong, buda remote control devices sa laog kan Bicol International Airport. Minimatapos ay pahayag ang committee ba sa session kasapon na may mga kaituan buunan committee asin iklaro sa committee ba ang kaap asin Bicol International Airport na mga requisitos dahil takan uminaging pagdamog BP sa committee ba Dainag
nakapagtao si Airport Acting Manager Roland Busito kan konkretong impormasyon kung gura no eksakto kahiwas ang Bicol International Airport ngani madeterminar duman kung pirang kilometro sa bisinidad kan airport ang masasakop kan mga tiga-propestong pagbabawal. Kaya dahil digdi, nag-offer ang airport na matao muna sinda ning layout kan airspace kay ning International Airport sa Alubo ngani na masabutan kan komitiba ang hiwas kan airport. Buda sigurado ang maipapaliwanag sa sanggunian kan komitiba kung sinabing within 16 kilometers kan airport, pirang mga barangay ang makukover kaining 16 kilometer. Sa susog naman, ang 16 kilometer na iyan duty, iyan ang initial na tinaon ni Acting Airport Manager na sukol ulaba kan vicinity kan airport. Sa salaugan na 16 kilometer, diyan babarawalon ang pagpalayog kan mga bayong o mga flying objects aron kan magigirumduman na hot air balloon, mga drone o ano pa. Dahil sa NBP, sa sunod na session kan sanggunian palalawigan ipepresentar opisyalmente ang propestong ordinansang ini para pag-adalan kan bilog na sanggunian buda kun maaprubaran. Yan tabi EVP Alistorya sa Kapitolyo Provincial, Karen Ala, CCTV News. Salamat Karen sa mga baretang mainit sa morning hirit. Oras natin, 5:31 mga tugang sa DCGB. Atin po sa Pilipinas. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Tuloy-tuloy ang mga balita. Ngunyan pong pagkaaga, mga tugang sa DCGB. Headlines kan mga balita. Kasabay si News Director Mar de la Cruz. Ngunyan pong aldaw. Good morning, Padingmar. Kamin. Good morning, BB. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan, kandidato pwedeng makasuhan dahil sa campaign material sa illegal na paskilan, sigun sa COMELEC. Pagbabakaon ka mga kandidato sa kampanya, bawal, sigun sa COMELEC. Aha, mapakaon. Aha. Okay. Dating general na embulto sa 990 kilos na drug haul, nagsuko na sa mga otoridad. Pero pinalibre mang giraranikan Makati RTC, branch Dahil? 44, matapos magbayad ng piyansa kasod mang alas 9 din aga. Iyon. Okay. Mientras tanto, regulasyon sa paggamit kan AI, pigadalang kaneda. Aha. Mga kandidatong magamit ng bandera kan Pilipinas sa campaign materials, pinatanidan kan National Historical Commission of the Philippines. Suway daw ini sa heraldic law. Talaga? Nata, kahit baga siligong bagabi yung pighado ka ng bandera ta. Bawal da, bawal. Nilay pwede nga niya pag may mga meeting di aban si may flag dyan? Dahil so sabi yung kay ni, so maggibo kang poster. Nayaon sa ang bandera ta? background mo, bandera. Okay, okay. PNP, mas papakusugo ng mga checkpoints sa bilog na nasyon. Mantang retired Police General na impalto, nakalibre na. PBBM nagpasalamat sa hadi kan Cambodia dahil sa tinaong royal pardon sa Trising Pinay. Oho. DOH, pipabantayan na nanotara na pagitaas kang kaso ni hand, foot and mouth disease sa nasyon. 4 pisas intupad, dakulang tabang sa mga Pinoy, sigon sa SWA survey. Talaga? Siyempre, kwarta baga. Kwarta baga ito manangan. Yung manangan ano? Mga blanco sa budget na simbag na kan Senado sing Kamara de Representantes. At ang DOH kinumpirmar na nagita sa mga kaso ng trangkaso sa Japan. Pipag-ingat ang mga Pinoy duman. Sa ibang mga impormasyones, mga bareta, may bigbabantayan na low pressure area sa Laucan PAR. Nyan. Pero ang sabi, medyo ma-develop pa nini, baka kumanda masyadong makusog. Pero pipag-ingat mang ginaray. Ang sabi, may namumurong maging bagyo sa LPA. Dahil ang LPA sa PAR, kasuod ma. Okay. Na mga alas 2 ng hapon. As in, piglalauman man na ang share line, magkapadagos na makakapekto sa manibaibang party kan Luzon. Okay. So, yan BP, ang mga headlines nila pagkaga to dyan kang PYS Enterprises,
Hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Orsay, Legazpi City. Basta radyo ay PY sa inyo yan. 24/7 konektado ko mo maski daing load. From Newspace, ini po si Martela. Good morning. Salamat, Panigmar, sa mga headlines. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Sige daw, taramon ta daw mga tugang ang kalagayan ng panahon. Digdi po sa satuyang programa, alas 5:36 na po nin pagkaaga. Good morning kay Punong Barangay, Toy Barahas. Padi, day pa'y ka naka-online? Iyon na po, padi. Chikado tabi, Chief Ramer. O baka so up tabi ang pigahanap ni Kuan, baka ang pigahanap ni Padi, so ano yan? So up yan ni Punong Barangay Toy Barahas. Okay, sandali lang. Check natin mga tugang ang panahon. Dili po sa tuyang palibot, lifted naman ang suspension of classes pero mo na aga. Kasi bago pagbuat matakong alas 4:30. Makusugon sa bagsakang uran. Sa satuya tabi na lugar. Good morning. Good morning, Tabi BP. Ay amigo, Jim, maray na agad tabi. Sa sendo dyan sa Pag-asa. Ano po ang latest forecast ta? Go ahead, on the air ka na po. Yun po, marahay na aga po sa mga paraan tabay ka ng DCGB para po sa update sa kamagtakan kan sa tayong panahon. Padagos pong nakaka-apektar ining shear line dito po sa eastern section ng central as in southern Luzon. So kaiba na po dyan na Bicol region. Mientras tanto, so northeast monsoon o amihan na padagos man na nakaka-apektar digdi sa northern Luzon. So kaya lauman niya to digdi po sa Bicol region na mga pag-uran. Pero sa ngunyan BP, piglalauman ta na mas marahay na sa tuyang panahon sa dakulang partikan Bicol region dahil nga ni so axis kang shear line, so naghiro na ini. So nasa baba pa po ini ka na Bicol region, digdi siya sa in between northern Mindanao as in digdi sa eastern Visayas. So piglalauman ta sa aga na mabalik po ang epekto kaini digdi sa Bicol region. Kaya so sa ngunyan para mentas na magayon ang sa tuyang panahon samantalahon tanano po. So pwede na kita magpamamara kahit kung sa tuyang mga linabahan dahil sa aga piglalauman ta na magiging mauran gira digdi sa tuyang kapalibutan. So sa tuyang kadagatan digdi sa Kabikulan magiging moderato sagkod sa maalon, although wala man po kitang nakabandera na gale warning, nag-final na kita kaso hapon na hapon. So ang sa tuyang wave height na piglalauman sa Bicol region nasa nasa 2.1 sundong 3.4 meters. Kaya ingat manggararay, lalong-lalo na duman sa nagagamit sa radit na sasakyang pandagat. Siring man na sa tuyang temperatura sa bilog na maghapon sa Bicol region, pinakahababa, nasa 24 degrees Celsius as in pinakahalangkaw, posibleng umabot yan sundong 31 degrees Celsius. So sa ngunyan BP, sa laog kang sa tuyang area of responsibility, wala pa man kitang namomonitor na LPA o bagyo. Pero padagos niya itong pigbabantayan itong na-monitor tang LPA. Although nasa luwas pa man initan sa tuyang area of responsibility. As in piglalauman ta na daiman siya maka-apektar digdi sa tuya sa Kabikulan. So yan lang nabipian sa tuyang update para sa kamugtakantan sa tuyang panahon. Kali po digdi sa Pag-asa Southern Luzon. Ako po si Jaime Bordales sa liwat po matay na aga. Saga Palanmigo, magiging maurana naman sa agang Webes. Po, lauman taan na pagbalik kaining epekto kang shear line. Ayun, maray nga nito. Nagkalaba ako kaswapon. Yan. Nakapamarami ko kiniit. Okay. Salamat, Tatabe Jim, sa mga forecast mo niya na pag-aaga. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Welcome po and mabalos. Salamat, mga tugang. Jaime Bordales po yan sa kamugtakan kan sa tuyang panahon.
Sige daw, alamin natin ang mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Kasabay mga tugang si Joshua Bino. Joshua, good morning, kamin. Yes, BP. Good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag niya itong bareta dahil sa nasa luncheon meet. Si Mas Carcel Ngunyan, ang sarong 33 anyos na babae. Oh. May live-in partner, daing trabaho, residente kan Barangay San Joaquin, Legazpi City. Kan ini dagos ng plantaranin kasong theft and robbery. Pangyari sa Maabaka. Sa report, kan Legazpi City Police Station na nakuha kan DCGB News, ang sinabi ng 33 anyos na si alias Kamot, naglaog sa sarong Korean store. Digdi Henry sa Kalabaan kan S. Akendi Drive sa Barangay Cruzada, Legazpi City. Nagsagin-sagin na may bubakalon. Alagad, dainin kun ano-ano. Subuot kinuha kay ni ang 11 pidasong hansang luncheon meat. Nagkakantidad 125 pesos ang kada saro. Asin sa kinuha niyang 11 pidaso, nagtotal kantidad 1,375 pesos. Na naka-display sa nasabing tindahan. Pakakuha kan babae, inilaog sa iyang bit-bit na sling bag. Asin kaswal sa naining nagluwas sa nasabing tindahan. Alagad nagdudaan kahira, rason para i-alarma kay ni ang mga pag-irariba sa tindahan. Bago pa dagos na makasakay ng tricycle ang babaeng suspitsado. Hinapot ini, ano nga ya, madam, nabayadan mo nga ya, buda may resibo yun ng mga dilata sa sling bag mo. Alagad, dahil mang kinaipahiling na resibo, kaya hinold mo na ini ka na mga personalis kang tindahan, tagkod sa mag-upload ng presensya ng polis, asin kan ma-verify kan mga otoridad na lehitimo ang pag-hold kan mga empleyado. Alas 11 kaso udma nangyari ang insidenteng inita BP Henry. Ang nasabing 33 anyos na suspect na si alias Kamot dinara sa Hipaturakan, Legazpi City Headquarters. Ipronoseso asin dagos na naplantaranin magkakanigong kaso. Sa ngunyan, paramiantos ining nasa kustodiya kan Legazpi City Police Station para sa magkakanigo pang disposisyon. Yan tabi BP. Sika daw tabi dyan, Joshua, garin nagaparadakol ang mga autong nabibiktima ki basag, ano yan, ano pa so mga basag window? Tayo akong kamidbid na kaurong kan sa nungal daw. So to ko ngayon sir, habang ngayon nakaparada ngayon ako dyan, pinusakan ngayon sa windshield asukan, so bintana. Ang paguna luman sa auto niya, igwa ki siyang balwabols na yaon duman, kaya kinaso sarong sadit-sadit niyang bag, nawara man ito kilaog na kwarta. Apunta daw sa tuyang mga amigo niya na pulis sa PIO kung ano ang ng record dyan, kung dakol sindang nakukuha ka yan, o nare-report dyan ta. Deta naman baga nabubuklit ang blatter. Kung nabubuklit ako ta ang blatter lamang, kutaan na-advise rin talamang ang publiko na pag nagpark sa auto, ingat pirmi. Di ba? Correct. Buda, yan ang mga, kaya paminsan dapat, yan na tinted, fully tinted ang auto, nakakatabang maray para dahil ka masirip. Di ba? Yan po talite. Gari duda ka sa mga surusi-rip na Dayman. Sige. Apot mo kay tagapagtanong ng PNP. Sige. Yes, Lipe. Yan ang dagdag na storya. Alis sa luwas, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Kansarong aldaw talaga, nagbakal ako dyan kikape. Otong amigo ko na may negosyong laundry. So, amigo kong may laundry shop, mga tugang, so, to ko ngayon po, salbatan na ngayon, kwan ngaya, uning ano po kayan, ano yan, pinusakan mga tugang so sa iyang salming. Ang pag-unagod kang suspect, mga tugang, igwadumang kimakukuha. Ay, nako, nagkapira na ining istoryang ini mga tugang na, ano yan, nagkapira ng istorya na
may nabibiktima tabi ki mga basag kotse, ha? Hindi po sa tuyang palibot. Then basta-basta nakukuha mga reporter oral lauta. Ano ini? Dahil naman po, bawal magbuklit ki blatter. Na Malaysianin doon mga report kan mga pag-iriba tabo na maski sa na media. Di na pong pangaran yan. Kulang na po kiho. So, suspect, biktima. Di na po yan mga tugang pigangaranan ta ano apod ka yan. Ano da due to ano pud kaan utong data privacy o sa kabaga nagiri, di ba? Para kaya baga din ako banggalas kung natapatan mga post sa social media, ding mga pangaran yan, buda tabi, wara yan ki pangaran sa report. Ang nakabugtak yan, tawagin natin sa pangalang bla bla bla. Hirit, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you. Lalaking mahirap iwanan. Ay, mali yung napindot ko. Paningit pala tayo. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Mga dagdag na karaman, mga tugang sa Morning Hirit, ngunyan pong aldaw. Aram doon indo, mga tugang kung ano ang meaning kang mga lyrics na la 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 la, kumako na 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 na. Diyan mga tugang sa mga kanta, nakadangog kamuki mga kanta na may la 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 la. Nakadangog mo kaya? Mga kanta, mga tugang na may mga na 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 na. Ay, may na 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 na. Yan. Iyan da tabi, mga tugang na mga words na iyan, day man talaga iyang kimining sa anong tabing kanta. Pero aramin ko nung apod ka yan. Ang apod databi ka yan, vocables. Yan. Vocables. V-O-C-A-B-L-E-S. Vocables. Yan. Yung databi yan, ha? Dahil man databi yan. Kaya gari, sisurog punsa na yan para databi mapagayon mga tugang version kan kanta. Pero tabi ang mga words na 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 la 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 la. Yan, ha. Dahil man tabi ang kimeaning which don't really have any meaning in the lyrics of any song. Yan tabi mga tugang pigapod na vocables. Vocables. Yan po ang mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Yung manang gana, no? Pag di nagayod ki nagkairisipan, mga tugang tagari nga haliputong pa ang kantata, bugtakin na nga kilalala, o kaya na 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 na. Bugtakin na nga yan. Yan ilang mga yan na makagayon-gayon lamang yan. Sa Morning Hirit. Hello? Morning. Yes, morning. Natatabi pa di pa feeling ang blatter. Kuan nga ni dita privacy law. Di ka na baga makadagog niyang ki-reporter na maski sa kang radyo magdangog, di ka na makadangog na hali sa police blatter ta. Kuanda yan, nababayular daan diretso nin sarong tawo pag-abot sa data privacy. May law na yan. Uy, na data privacy law, may batas. Oh, yun. Ay, pangyari sa maabaka. Ngunyo, Paano kaya? Ang mga nagabasag sa laming dyan, siyempre dapat may solusyon. At tayo na nga ni. Baka may something. Ata na nga ni. Baka may nagproteher o ano. Detaram, husay. Di ba? Correct. Yan dapat dyan na. Sige pa de. Salamat. Ay, nako. Aram mo kutaan mga duro data privacy an. Dapat yan ipagbabal kang polis dyan.
Bahala na kan mga taga-media kung mabayular sila kan. So taga-media ang reklamo, ba, buyagan sa naan dyan. Basta protektado kan data privacy ang mga biktima. Let the media be responsible. Tama ba ng lista? Tama. Gari medyo arali man sa katotohanan na di. Kung sabihon, dapat maging responsible. Paninimbagan ninda yan pag binayolate ninda ang data privacy. Bako nagari nakakortel mga nakortel ang mga pangyayari sa tuyang palibot. Tapi pwede man bagang ipabasa mo na sa napagngaranan ang suspect o biktima, may kinid, may snatching, may binungag. Sa nangaran, di ba? Nakapagtagoon mo yan. Problema ang taga-media kung magbayular ninda ang data privacy. Sindan kasuhan, sindan paninimbagan kung sina magbayolate kang data privacy. Di ba? Tama ka. Sabi mo nga when we are there, let's cross the bridge. Iyo baga. O nagginaranan mo sa king one. Nagreklamo tanabay sa iyo. Di magreklamo sinda kasuhan. Kung dapat kaya ang mga taga-media maging extra careful sa pagsunod kan mga existing laws na nakakaraot sa dignidad ng tao. Kita ba gabi nakulo na ang tigapasar na lao? Kaya bagang niya nahabos man minsan. Oo. Yung sa mga ake dahil na pwede magano. Oo. Apa sinala ka pero nga minsan nabuso man. Iyo. Kaya tama yung mga point mo. Yeah, thank you amigo. Ilaban ta yan. Okay. Sige, bye-bye. Aha. Manay Alice Agimba, maray na aga tabi sa imo. Ay Manay Alice, sige tayo forward ko ini ha. Nasa imo tabi na kuan ha. I-forward ko tabi ini na sa imong nasa imong comment. Baka ibang nailing mo. Ilide ko na iling yan na pigbabasa mo sa screen mo ya. O sige, tayo forward ko kay Pading Mar para ma-check ha. Jomar Bien, mga tugang may dagdag na report. Aramon ta daw mga tugang at mga istorya. Hali po dyan sa luwas, mga baretang may init. Mga tugang sa morning. Ang tagal. O ito na, hirit. Hello, Jomar. Good morning. Come in. Salamat, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Sarabay na nagtaon ng asistensya ang mga municipal and city police station digdi sa 1st District Canalbay sa COMELEC para sa paghali kan mga poster kasud ba kan mga national candidates na day nasa tamang lugar asing day nasa tamang sukol. Sa ginibong monitoring kan DCGB News gamit kan COMELEC ang mga bihikulo kan mga LGU at sin pig-assistance sinda kan mga miyembros kan Philippine National Police sa paglibot sa mga barangay pero partikular na pigirinot ninda ining mga nasa National Highway para haralion ang mga naunambita ng mga poster na nagbabayular. Sa riparo kan DCGB News ang mga violation na komitir kan mga party list and senador na mga kandidato bako man sukol kan mga poster kundi sa lugar nagluluwas na kadaklan kan mga poster na ini ipinagburugtak sa mga pampublikong lugar na mahigpit na ipinagbabawal kan COMELEC. Sa Banuaan kan malilipot, sinabi ni Police Captain Alex Alcantara na iyuman ang riparo kan sa indang grupo sa indang paglilibot. Susog sa kay Alcantara na halos daiman ki mga poster ang mga party list and senatoriables sa mga pribadong lugar kung kaya halos naubos ang sa indang mga pigparaburugkak na mga poster sa manlaylay na lugar digdi sa Banuan kad malilipot. Sa iyang pahayag sa DCGB News na kabilog na malamang na ang mga nasusugo o nababayadan kan mga party list asin kan mga senatoriables na magkaragay ni garo dai man lamang nagsurunod sa instructions basta na sana
pakaresibikan bayad, pako kipako digdi, pako duman, kung kaya nasayang sana ang mga gasto at sinispuerso kan mga national candidates na ini, asing ngunyan halos naubos na takras ang sa indang mga poster. Ngunyan aldaw, nakatalaan giraray na maglibot pa ang Comelec kasama yung Philippine National Police sa mga lugar na daypan hindi naabot sa indang mga nasasakupan. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. O yan o. So ka-irresponsablihan kan ibang mga leader din kandidato. So ka-irresponsablihan kan ibang mga leader nin kandidato sa national position. Ang nagsakripisyo ngunyan, ang nagpo-problema ngunyan sa gobyerno. Minagasto ng gasolina, minagasto ki resources, minagasto mga tugang kipagan para haraliw na inibirog taknindo. Paging responsable kita, diba? Alright, nasa linya po si Padingalar Mario. Mantang happy birthday po ngayon sa dati kong girlfriend na si Suen Munoz Bailon. Oy! So, wife pala ni wifey, so wife ni Jerna Bailon. Birthday ko niyan. Happy birthday, tabi. Suen, happy birthday. Hali po sa imong ex-boyfriend na si Jer. Sa imong lalabs. Yan, happy birthday. Alar Mario nasa linya. Good morning, Paringal. Morning, Pade. May committee na ang COMELEC from national level sa sa local level na matutok sa mga paipit pagabot kan eleksyon. Ini ang pigapod na Committee on Kontrabigay. Ipahayag iyan ni Albay COMELEC Supervisor Attorney Maria Aurea Bunao sa press briefing kaso hapon concerning sa aga nakatakan na ilansar ang kampanyang ini kan Committee on Kontrabigay alas 4 ng hapon sa aga dyan sa Legazpi Convention Center. Ikon sa inisyal na informasyon ni Attorney Bunao, ang committee na ini, kumpesto nin dakol na mga miyembros, yaon dyan ang mga iba-ibang government agencies, lalo na ang mga law enforcers, yaon dyan ang grupo kan alay sa Catholic Church, and iba-iba pang mga grupo, individual, na imbitado sa siring na committee sa aga ang kontrabigay. Yun ang komitiba kan COMELEC na matutok daw sa mga gigilibuho na estratehiya kan mga politiko, lalong-lalo na ang pagtaonin paipit. Yan sa aga, makisabutan ta kung ano ang sendang gigilibuhon dyan. Gibo na lansing dyan sa Legazpi Convention Center. Mientras tantong sa ibong nalado, ang mga ibang politiko naman ngunyan preparing na para sa ibibigay. Iyan tabi ba niyan informasyon? Digdi sa luwas, Alar Mario, DCGB. Thank you, Paringal, sa mga dagdag na report. Diri po sa inyong programa ang Morning Hirit sa DCGB. Ang mga birthday greetings papasadahan ta pong madali ta mabareta na kita. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. We got a gift for you. We got a gift for you. We got a gift for you. Happy birthday to you. Sige, oy, happy birthday kay Happy birthday.
Sabi ni Jer Bailon, happy birthday sa dati kong girlfriend na si Swen Munoz Bailon. Ano si Jer, masurti man ini. Nakaagom ki Magayon. Are, na surti man si Jer. Nakaagom ba ki Magayon? Kaya nga pagkaray ko yamin. Nagitan ako kainin ni Mami Nors. Mami Nors, maray na agad tabi, Mami Nors. Ano nga ang pag-una mo nga sa mga aki ko? Bako pogi. Alright. Wara suspension of classes today. Makusugo ng oran. Ay, day pong suspension ta. Kwan baga, unang apod ka yan. Day pong pangkabilugan na suspension of classes ta. Bako manda masyado. Sagan medyo delikado. Sagan medyo delikado. Bakang maging maurana naman. Inda lang sa kumilik. Uyan nga ni mga politiko. Sige, printera sa akap. Dahil narireparo. Ganyan. Good morning. Nata si... Iyon ang anian, di ba? Yan ang hapot. Day mo hinapot migo sa Friday, mauran sa aldaw ng mga puso. Sa iling ko mauran eh. Mauran, good morning tabi kay Benji Dapugi, Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Amada Esplana, Richelle Capili Asejo. Good morning. Tabi sa mga taga City Treasurer's Office. Happy 64th founding anniversary kan Divine Word College of Legazpi from 12 to 15. Ang tema, Divinian at 64, Shining the Light of Christ. Wow, magayon ha. Good morning, Tabi. Sa mga taga Divine Word College of Legazpi. Good morning daw kay Inay. Diyan sa Bakakay, nagmamati po. Kuya, good morning, Tabi sa imo. Malipot na pagkaaga. Good day. Nagpa-promo... good day. Nagpa-promo ka naman sa Albay Compute Electronic Supplies and Repair. Anniversary kang isi sa Febrero 17, Tabi. Yes, iyo po. May mga pigtatao baga ako ng mga mga simpleng regalo para maugma kita. Happy birthday po to my daughter-in-law being Beng Dayog. Wish ko sa birthday mo good health and happy family. From Mama B. Yan. Good morning kay amigong Jonas Rosal. Yan. Alright. O bueno, ang mga bareta, mga tugang maso, ay giro din akong nalingawanan. Ay kulugod na baso sa rawit dapat di panengre. Buda so, tula ni Quentista. Anyway, saga na lang. Mga tugang na, ito pala sabi ni Romney Bernabiliona, pakigreet po, happy birthday sa kuyang pamangkin. Happy 9th birthday, Angel Leona. Yan, ha? Thanks and God bless. Angel Leona, happy 9th birthday sa imo. Ngunyan pong aldaw. Okay. Ang iba pa, masunod. Makalipas, mga tugang, kan mga patalastas, hindi po sa inyong programang Morning Hearing sa DCGB. Mabalik kami. May fade, but memories remain. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape Asin Baretang Agraryo. Treat your loved ones to the abundance of an eat-all-you-can this Valentine's Day at New Blossoms. Valentine's Day Special Dinner Buffet, February 14, 2025, 6 p.m. to 10 p.m. Second floor, New Blossoms Travelers House Hotel and Events Place. Adults 13 years old and above, 599 pesos. Kids 6 to 12 years old, 300 pesos. Free for 5 years old and below. New Blossoms catering all-time favorite dishes.
soup, salad, main dish, pasta and noodles, dessert and beverage, live acoustic band, free dinner buffet for February birthday celebrants, accompanied with 4 full-paying adults. Reserve your seats now. For reservation, contact 0929-219-4033 or 052-431-4330 or message us on Facebook, #New Blossoms Catering Services, #New Blossoms Travelers House, New Blossoms Travelers House Hotel and Events Place, Alba Street, corner Fernando de 3rd Street, Doña Maria Subdivision, Tagas Dalaga, Albay. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albayahit ang lahat, oh. Albayahit ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigrolak. Kagapay for more than 30 Pigrolaki years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified Guapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigrolak. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras Pilipinas, alas 6:07. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta, ngunyan pong aldaw na Miyerkules, Pebrero 12, 2025. Duwang lugar sa Bicol Region na sa irarom kang red category sa election concerns, mantang maabot sa 42 na mga barangay o lugar ang nasa orange category, sigon sa Commission on Election Bicol. Resolusyon na minaingganyar sa mga pribado asin pampublikong eskwelahan sa elementary asin secondary sa siyudad ni Legazpi na magbisita sa Museo de Legazpi kada Miyerkules, inaprubaran kansangko ni ang panlalawigan o panlunsod. National kandidato pwedeng makasuhan dahil sa campaign material sa illegal na pagpaskil sigon sa COMELEC. Dole, aminadong difícil balansyon ang isyo sa dadag sweldo kan mga obrero. Sa ibang nasyon, US President Donald Trump nagbatanid na kakansilaron ang ceasefire deal kundi magpapalibre ang gabos na bihag sa Gaza sa Sabado. Business News, presyo kan Rice for All program kan Department of Agriculture, babawasan pa puon ngunyan na daw. Health News, gatas daw, marhay na bulong sa sunburn, sigon sa mga eksperto sa salon. Detalyes ngunyan mga tugang kan mga bareta nyato sa lado lokal.
Kinumpirmar ni Commission on Election Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valesa na 2 lugar sa rehiyon ang nasa irarom kang red category sa mga election concerns, asin po mas o menos 48 ang mga nasa orange category. Sa pakipaghuron kan DCGB News kay Valesa, ipinaliwanag kaini na sa irarom kan yellow category ang gustong sabihon kaini igwanin intense political rivalry. Sa orange category naman, igwanin intense political rivalry as in may presensya nin communist terrorist group. As in sa red category, igwanin intense political rivalry, may presensya nin communist terrorist group. As in may history nin violence kanakalihis na eleksyon. Nagsayo man si Attorney Valesa na iluwas ang pangaran kanasabing lugar na nasa election concern, alagad siniguro na maigot ang sendang koordinasyon sa malalain na ahensya kan gobyerno para sa pagbabantay sa mga lugar na ini para masiguro na matrangkil ang pirilian sa maabot na Mayo 12 eleksyon. Pag ang area po is under red category, may probability po ma-declare po yan na COMELEC control. Lalo na if mag-escalate yung situation dyan, yung peace and order situation. Attorney Juana Valesa sa entrevista kan DCGB News. Inaprobaran mga tugang kan sangguniang panlunsod kan Legazpi City ang resolusyon na ipinagbubusol ni Konsehal Joseph Philip Lee na minaingganyar sa mga pribado asin pampublikong eskwelahan sa elementarya asin sekundarya sa syudad na magbisita sa Museo de Legazpi kada Miyerkules. Sigon kay Lee, sa pagi kang resolusyon, matataonan ng oportunidad ang mga estudyante na makakuanin mas mahiwas na informasyon sa pagi kan paghiling sa mga artifacts na magkukwadigdi para sa hararom na pagsabot asin pag-inganyar kan mayaman na kultura, sining asin istorya kang Legazpi City. Ipinaliwanag ni Lee na ang Museo de Legazpi sarong kultural na institusyon na importanteng marahay para sa pagpreserbar kan mayaman na kultura kan Bicol, partikular na sa syudad de Legazpi. Ang nasabing museo nagsisilbing patunay asin pagiromdom kan mga enagihan, trayumpo asin evolusyon kan syudad. Mientras tanto, nasa 1 billion pesos ang pig-alokar na pondo kan gobyerno nasyonal para mapakarhay ang tinampo sa Tercer Distrito kan Albay na nagkagaraba dahilan kan bagyong Christine asin Pipito kan mga nakaaging taon. Sa entrevista kan DCGB News kay 3rd District Representative Fernando Didi Cabredo, sayang sinabi na napakiuronan niya si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na matawanin fondo ang proyekto. Sinabi ni Cabredo na mga tinampong prioridad na mapakarhay yun mga rota sa Ligao Piuduran asin Libon Pantaw Road. Katakod kay ni, dakulang pasalamat ni Cabredo kay PBBM sa pagtaon ni Ondra asin atensyon na mapakarhay ang tinampo sa Tercer Distrito kan Albay. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal, aramon tapuan mga report hali po dyan sa luwas ngunya na aldaw. Restorasyon kan tinampong nagkararaot sa 3rd District kan Bagyong Christine. Dapat na konsultahon kan DPWH ang MGB o Mines and Geosciences Bureau kung anong dapat design asin adaptaron sa pag-irahay kan mga raot na tinampo sa Ligao Piuduran asin Libon Pantaw Road. Jimmy nasalita sa report. Ngunya na nakakonsigir nin 1 billion pesos gikan sa program funds kan Presidente ka Nasyon si Congressman Fernando Didi Cabredo an suwestyon kang Congressman sa DPWH Region partikular kay RD Virgilio Eduarte kan DPWH por haber magsagibunin na design sa mga proyekto kay puhan adalan an geologic condition kan mga daga sa rutang Libon Pantaw asin Ligao Piuduran
kasalukuyan dahilan may kinaraman sa mga pagrehabilitar kan mga nagkagarabang tinampo epekto kan bagyong Christine kan nagtalikod na taon habo na masayang kan congressman ang kadro dakulang kantidad na sayang na disponer para sa na magkairirahay ang mga tinampong nagkagaraba nagkasirinsilyo ka na nakaaging bagyo. Basa do sa congressman, bako siya engineer alagad aram niya na may problema ang daga kung saan kadabis na minalumoy sa uran, minagaraba ang konkreto sa Libon Pantaw asin Ligaw Piudoran kung kaya parte kan suwestyon sa DPWH kung po pwede i-involve ang MGB o EMB para maadalan kung anong klaseng design in proyekto sa tinampuan na i-implementar o adaptaron para dai masayang ang 1 billion pesos na sayang na disponer hali sa presidente kan Pilipinas. Sangunyan, ready na for bidding, posible sa mga masunod na himana ma-award na sa mga kontraktor kan DPWH para diro-diretso ng magkapurunan mapairahay ang mga nagkararaot na mga tinampo. Sabi ko, kay po, it's about time na adalan ang aspeto, geological aspect kang mga tinampo na yan. Sa pagtubod ko, baka muna ko engineer, may problema sa daga. Dapat magkumonsulta kita sa DENR, particular siguro sa MGB, kung ano talaga ang nararapat na design sa arog kaya na sistema. Congressman Fernando Didi Cabredo, Canter District Albay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Gobyerno Provincial Canalbay, official nang nagpirmahan sa Memorandum of Agreement kay Ban Bicol University para sa maintenance support kan nasabing eskwelahan. Karen Ala Sabareta. Pinirmahan kan Gobyerno Provincial kan Albay ang Memorandum of Agreement sa Bicol University na taon-taon magtataunin 5 million pesos ang provincial sa BU para sa maintenance support kan nasabing eskwelahan. Ini ang napag-araman kan DCGB News kung sa ginibuan matrayumpong MOA signing na inikan BU as in Provincial Government of Albay sa opening mismo kan palarong panlalawigan kasuhapon sa Albay Provincial Sports Complex kan Travesilla, Ginubatan, Albay. Pinanginutan mismo ang MOA signing na ini ni Albay Acting Governor Glenda Ongbungao kay iba si BU Legal Officer Attorney Daryl Redoblado na siyang nagrepresentar kay BU SGC President Baby Boy Benjamin Membres sa MOA signing na ini. Ang MOA signing na ini, kanda na opisyal ng nagkasunduan duwang partido na taon-taon magtataunin 5 million pesos ang provincial sa BU, ngani na mamantinir dangan mapakarahay ang mga dapat mairahay sa Bicol University na iyuan mga fasilidades dangan ining BU Sports Complex, ngani na nagagamit inin marahay kan publiko dangan kan mga atleta. Karen Ala, DCGB News. Iba pa niya tong mga barenta, nasa linyaman si Al Armario. Oras natin mga tugang 18 minutos makalipas ang alas 6 nin pag-aaga. Dumang kita kay Joshua Bino sa dagdag na report. Fundo kan PhilHealth sa Bicol supisyente? O yapan detalye. Supisyente ang nakalokar na pundo ng PhilHealth digdi sa Bicol. Ini ang siniguro ni PhilHealth Bicol Regional Vice President Alberto Mandoriao. Kung saan, sigun sa iya kasunod ini kan promesa ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na dahil mabubuwasan ang mga serbisyo ahin benepisyo kan PhilHealth sa ibong kan kawaranin subsidiya halis sa gobyerno ngunyan na taon. Siniguro ka na sabing ahensya na may magkakanigo sindang pondo para sa sobra 1.6 milyon na mga miyembros kay digdi sa Bicol Region. Sigun kay Mandoriao, igwanin maabot sa 4.1 billion pesos na pondo para sa mga benepisyo kan PhilHealth ang naka-alokar
para di sa Bicol Region niya na taon 2025. Hinali ni Mondoriao ang kahaditan ka na mga miyembros kini asin tinawag doon na planado na ang paggamit tindakan sa indang pondo sa mga iba-ibang ito kay Banalibian pampasilpa kan mga empleyado pagbakaling mga supplies renta at iba pang gastos kan mga ahensya para sa indama ng mga membros sa likod kan mga agyat na ini pigpapusog kan na Pinel Bicol ang sa indang mga programa asin serbisyo na mapakinabangan kan mga Bicolano membros kay ini. Dagdag na bareta, Joshua Pino, DCGP. Mientras tanto, balikan na pang report ni Al Armario. Anom na mga aspirante sa iba-ibang posisyon digdi sa Albay ang nag-withdraw na kana sa indang kandidatura. Kinakinonfirmar ni Albay Comelec Supervisor Attorney Maria Aurea Bunao ang mga nag-withdraw iyo sinda dating gobernador Rex Lagman na nag-withdraw ini kan Disyembre 5, 2024 sa ropang aspirante para konsyal kan Legazpi si Antonio Aguilar Jr. na nag-withdraw ini kan minaging Pebrero 3 sa ropang taga-Ligaw na kandidato man o kaya aspirante sa pagka-city councilor si Sanone Salvador Pedragosa na nag-withdraw ini kan Oktubre 11 pa, 2024. Sa ropaman na aspirante para alkalde kan UAS si Lipnica Joshua independent aspirant na nag-withdraw ini kan uminaging Oktubre 11, 2024. Sa ropang aspirante man para konsyal kan Pulangi si Nilo Sakido Casiao na nag-withdraw ini kan uminaging Oktubre 5, 2024. Asin sa ropama na aspirante para alkalde kan Tabaco City na si Oscar Bongkulmo na nag-withdraw ini kan uminaging Oktubre 9, 2024. Alarmario, DCGB. Oras natin, alas 6:22, sambin pagkaaga, 8 mga barangay sa siyudad ng Tabaco nakapasar sa Seal of Good Local Governance National Level. Report kay Jomar Bien. National Award na ang naresibikan 8 mga barangay digdi sa siyudad kan Tabaco sa Seal of Good Local Governance for Barangay. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Mayor Cresel Lagman matapos na ipaluwas na kan DILG ang resulta kang assessment ninda sa mga passers kang SGLG sa barangay level. Digdi sa siyudad kan Tabaco, 8 ang nakalusot. Ang mga ini iyo ang barangay Fatima, Panal, Rawis, Tagas, Basud, Bumbon, Cobo, asin barangay Divino Rostro. Ang mga 8 barangay na ini, iyo ang uminagi ini sa city level, nakapasar sa provincial and sa regional level, sundo na makantos na sa national na nasungkit ninda ang titulo. Magigirom duman nakalis pa man sa ng Disyembre, mismong ang city government kan Tabaco ang na-award na naman kang Seal of Good Local Governance sa city, sa mga syudad sa national level. Yan ang report. Jomar Bien, DCGP. Mga bareta, mga tugang sa lado nasyonal, makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Sa puso ko, Madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman
balita. Serbisyo ko, ito ang totoo. Treat your loved ones to the abundance of an Eat All You Can this Valentine's Day at New Blossoms. Valentine's Day Special Dinner Buffet, February 14, 2025, 6 p.m. to 10 p.m. Second floor, New Blossoms Travelers House Hotel and Events Place. Adults 13 years old and above, 599 pesos. Kids 6 to 12 years old, 300 pesos. Free for 5 years old and below. New Blossoms catering all-time favorite dishes. Soup, salad, main dish, pasta and noodles, dessert and beverage, live acoustic band, free dinner buffet for February birthday celebrants, accompanied with 4 full-paying adults. Reserve your seats now. For reservation, contact 0929-219-4033 or 052-431-4330 or message us on Facebook, #New Blossoms Catering Services, #New Blossoms Travelers House, New Blossoms Travelers House Hotel and Events Place, Alba Street, corner Fernando de 3rd Street, Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga, Albay. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabo si J. Pili. Para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyo na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, handang magserbi. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Congressman Jill Bongalon, mahigos na Congressman Jill Bongalon, sa pagtabang dakul ng napatunayan, idulukan mga kabataan, kaya nga ni sa iyang hininguwa, educational scholarship program, tatabang ta asin tasurok ta, si Congressman Atty. Jill Bongalon. Salamat kong Jill sa mga tabang mo na itinao, ikatalaga kong Jill Bongalon, ang samuyang totoong pag-asa. Congressman Jill Bongalon, may gusto Congressman Jill Bongalon. GB News Express. GB News Express.
Oras mga tugang Pilipinas, alas 6:28 nin pagkaaga sa GB News Express. Padagos kitang unyan sa mga bareta, ipinahayag po kan Commission on Elections o COMELEC na posibleng makasuhan ang kandidato kapag nahiling kanahin siya na illegal ang pagkakabugtakan sa rong campaign material. Sinabi ni COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudianco na pera sa pagbaklas kan mga campaign materials pwedeng mahampang ang kandidato sa kasong administratibo as in kaso kriminal. Sigon kay Laudianco na pwede nang makasuhan anytime na mapatunayan na nagsuhay sa patakaran kan COMELEC. Dadag pa niya na ang kasong administratibo pwedeng magsulta sa diskwalifikasyon. Ikadua ang pagbalgar sa Fair Election Act sarong election offense as in kaso kriminal. May pagkakulong din saro sagod 6 na taon. Pagtanggal kan diretsong pagboto as in perpetual disqualification. Nagpuuna kasuhapon Pebrero 11 ang 90 días na campaign period kan mga senatorial candidate as in party list groups. Iba pa niya itong mga bareta pinatanidan mga tugang kan Commission on Elections o COMELEC. Ang mga kandidato na bawal ang pagdistribuerin pagkaon o ano man sa pagkampanya. Sigon kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, nasusugini sa Omnibus Election Code o OEC na dapat sunodon kan mga kandidato sin partido. Nakapalaman sa Omnibus Election Code na suhay sa ley para sa kandidato o partido ang manao o magresibin ng libreng transportasyon, pagkaon, inumon o ano man na bagay na may kandidato bago asin pagkatapos kan campaign event, bispera sa sinaldaw kan eleksyon. Mientras sa pigtutugutan man ang pananao kan campaign souvenirs, arog kan bowler, cap asin t-shirt, basta may permiso hali sa COMELEC. Pasado alas 4 rin aga kasudma nagabot sa Ninoy Aquino International Airport si dating PNP Deputy Chief for Operations Lieutenant General Benjamin Santos asin nagsuko sa PNP Criminal Investigation and Detection Group dahil sa pagkakambelto kan kontrobersyal na 990 kilos na drug haul. Ini ang kumpirmasyon ni Police Regional Office 3 Director Police as in PNP spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo na pag-araman na personal na sinundo si Santos kan mga tauhan kan CIDG sa panginginot ni CIDG Police Director Police Brigadier General Nicolas Torre III. Digdi ipinagserbehan sa iyang warrant of arrest sa pagsuhay sa Section 92 kang Republic Act 9165 as in ipinararo man sa booking procedure. Sinabi ni Fajardo na tulos na dinara sa Manila RT si Santos sinduman nagbayad ng piyansa. Magigiramdoman na kaiban si Santos sa 30 mga opisyal kan PNP na imbelto sa piglansan na buy-bust operation sa sarong lending office sa Tondo, Manila. Kung saan nakumpiskar at 990 kilos na illegal na droga kan taon 2022. Mientras na dahilan sa pagsuko ni Santos, 7 mga tauhan na sanakan PNP ang may warrant of arrest may kinaraman sa 990 kilos na shabu raid na pigahan na pa kan mga autoridad. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado nasyonal. Pigaadalan kang National Economic and Development Authority o NEDA na i-regulate o rendahan ang paggamit ng artificial intelligence o AI para maprotehiran ang interes kan mga obrero sa nasyon. Katakod ini kan report na pigagamit ang AI para sa pagpapalakop kan salang informasyon lalo nang ngunya na nagrana ang eleksyon sa pagikan pagbilog asin pamamahala nin troll farms. Sigon kay NEDA Undersecretary Rosemary Idilion, napigaogid na kansen ng ahensya kung paano mapapakinabangan ang AI asin kung ano ang disbentay sa paggamit kay ni. Kay puhan man na mas mangibabaw kung paano makatabang ang AI sa trabaho imbes na maging kausa para masalidahan kan AI ang mga trabaho. Dahil ang digdi, sinabi ni De Leon na may pangangaipon na pag-adalan para ma-regulate ang paggamit kang AI tanganing day makadanyar sa namanuaan asin sa trabaho. Plano kang NEDA na mas mag-research asin hilingon
kung paano magagamit nin matanos ang AI, as in kung paano magiging transisyon, lalo na sa mga posibleng masalidahan na trabaho dahilan sa teknolohiyang darakan artificial intelligence. Mientras tanto, mga tugang bagabareta pa manggiraray sa lado nasyonal, pabor si dating Senador Bam Aquino sa padagos na pagkataon kan gobyerno nin ayuda sa mga nagitios na nyato na mga kababayan. Sigon kay dating Senador Bam, saro siya sa mga may saro siya sa utak kan for peace law sa Senado na nagapaabot nin tabang sa mga tios na sektor kan nasyon. Sayan tinaman doon na dakulang bagay ang ayuda para sa mga kababayan na nakakagibo nin gabos para maghigpit kan sa endang sadiri para mapagkasya sanaan sa endang income oro aldaw. Sa ibong kaini, sinabi ni dating Senador Bam na dapat napapaduman tapig dapat padumanan ng ayuda asin dapat dain na ibubulsa ka nagkaperang opisyal sa gobyerno. Dapat man na magkaigwanin mahigpit na monitoring para masigurong puro tios ang makikinabang sa paggamit kan pundo. Kung maibalik sa Senado, papahiwason pa ni Aquino ang libreng kolehiyo asin siguradong magkakatabang ang mga estudyante sa libreng pagbalon susog sa ley. Isusulong man ni dating Senador Bam Aquino ang siguradong trabaho para sa mga Pilipino kay bana ang out of school youth. Iba pang mga bareta sa GB News Express. Masunod, makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin po lang gift. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi kay mayor nonoy kap. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigrolak. Kagapay for more than 30 Pigrolaki years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified Guapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigrolak. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito.
Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Para sa bagong Legazpi, Ismail always. Happy Sham Ismail, Hisham Ismail. Para sa bagong Legazpi, Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita. Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Viraca Tanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Natatabang na puong bata ito, sinda kita ika-ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka-hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. GB News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa ibang nasyon. Nagpatanid po si US President Donald Trump na kakansela ron niya ang inapod niyang fragile ceasefire deal
sa pagultanan kang Israel asin Hamas. Inikundai papalibrehon kan Hamas ang gabos na natatadang bihag na nasa Gaza sa Sabadong 8 Pebrero 15. Nagpatanid man si Trump na kapag idai nagibo, sinabi niyang all hell will break out. Kan haputon man siya kung ano ang gustong sabihon niya digdi. Sinabi ni Trump na maaraman kan Hamas kung ano ang sa iyang gustong sabihon in kaso da ipagpadagos ang pagpapalibre. Ginibo ni Trump ang pahayag sa entrevista niya sa iya kan mga reporters sa Oval Office matapos niyang pirmahan ang panibagong mga Syrian executive orders. Bigli na man ni Trump na nagtataram siya para sa iyang sadiri asin pwedeng i-override siya kan Israel. Duda man ni Trump na dakol na ang mga bihag na gadan. Inang reaksyon ni Trump kasunod kan patanid kan Hamas na pagpundo kan pagpapalibre sa mga bihag na daing kasiguruhan. Kung sagkod no arin dahil sa pigasabing pagsuhay sa ceasefire deal. Mientras tanto, sinabi man ni Trump na posibleng ipapapundo niya ang pagtaon ng tabang sa Jordan as in Egypt kung da inindaa kuon ang mga Palestinians refugees o Palestinian refugees na i-relocate gikan sa Gaza. Kini sa tahaw kan plano kan US President na pag-take over kan Amerika sa Gaza para sa paglinig digdi sa mga debris na iwinalat kan gyera asin sa giraray na pagtindog sa nasabing teritoryo. Bareta, mga tugang sa negosyo. Kung ngunya na daw, Pebrero 12, babawasan pa ang presyo kan Rice for All o NFA program o RFA program kan Department of Agriculture o DA. Siraram kang kadiwa ng Pangulo. Sigon kay Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na nasa 3 pesos ang ibabawas sa presyo kan kada kilo kan bagas. Ilan digdi ang Rice for All program na 5% ng broken na dating 45% magiging 42 pesos na. 3 pesos man ang mababawas sa Rice for All o RFA, 25% broken na dating 38 pesos kaya magiging 35 pesos na ini kada kilo, mantangan RFA na 100% broken na dating 36 pesos magiging 33 pesos na. Paliwanag ni Laurel na resulta ini kan padago sa pagbaba kan presyo nin bagas sa international market. Health News, mga tugang, nabang kita kay News Director Mar de la Cruz sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Ang gatas ang pinakang makaskas na home remedy sa sunburn sigon sa mga eksperto sa salud. Sigon sa pag-aadal epektibong pamparahay sa sunburn, ang cold milk compress. Sigon sa sainda, nagkikibo ng layer ng protein sa kulit ang gatas para sa proteksyon asin makaskas na pagrahay. Mientras na marahayman na mag-inom ng dakol na tubig dahil kapag nasulo ang kulit, posibleng na dehydrate man ang lawas. Dagdag pa kan mga health experts na sa pag-inom ng dakol na tubig, mas mapaparikas ang pagpila kan sulo sa kulit. Health News from Newsbase, Mardela, Daing Iba. Salamat, Paring Mar. Mientras tanto, Jaime Bordales sa Kamugtakan Kampanahon. Hello po, marahay na aga po sa mga paraan tabay ka na DCGB para po sa update sa Kamugtakan kan sa tayong panahon. Padagos pong nakaka-apektar ining shear line dito po sa eastern section ng central as in southern Luzon. So kaiba na po dyan na Bicol region. Mientras tanto, so northeast monsoon o amihan, na padagos man na nakaka-apektar digdi sa northern Luzon. So kaya lauman niya to digdi po sa Bicol region na mga pag-uran pero sa ngunyan digdi lauman ta na mas marahay sa tuyang panahon sa dakulang parte kan Bicol region dahil nga ni so axis kang shear line so naghiro na ini. So nasa baba pa po inita na Bicol region digdi siya sa in between northern Mindanao as in digdi sa Eastern Visayas. So pigdala umanta sa aga na
mabalik po ang epekto kaini digdi sa Bicol region. Kaya so sa ngunyan para mentas na magayon sa tuyang panahon samantalahon tanano po. So pwede na kita magpamamara kay itong sa tuyang mga linabahan dahil sa aga piglalauman ta na magiging mauran gira digdi sa tuyang kapalibutan. So sa tuyang kadagatan digdi sa Kabikulan magiging moderato sagkod sa maalon, although wala man po kitang nakabandera na gale warning, nag-final na kita kasuhapon na hapon. So ang sa tuyang wave height na piglalauman sa Bicol region nasa nasa 2.1 sundong 3.4 meters. Kaya ingat manggararay, lalong-lalo na duman sa nagagamit sa radit na sasakyang pandagat. Siring man na sa tuyang temperatura sa bilog na maghapon sa Bicol region, pinakahababa, nasa 24 degrees Celsius as in pinakahalangkaw, posibleng umabot yan sundong 31 degrees Celsius. So sa ngunya sa laog kang sa tuyang area of responsibility, wala pa man kitang namomonitor na LPA o bagyo, pero padagos niya itong pigbobantayan itong na-monitor tang LPA. Although nasa luwas pa man initan sa tuyang area of responsibility, as in piglalauman ta na daiman siya maka-apektar pigdi sa tuya sa Kabikulan. So yan lang namin sa tuyang update para sa kamugtakantan sa tuyang panahon. Kali po digdi sa Pag-asa Southern Luzon. Ako po si Jaime Bordales, sa liwat po Matay na Aga. Mga tugang, iyan po ang mga bilog na detalye kan mga bareta sa GB News Express. Nagsurat kan bareta, News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyarana, sin Angel Mostaza, kay ba po ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa Aluaz. Sa indong nadangogan, GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Angat ang lahat, apobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagserbisyo, programang saludasin pang turismo, programa kang TESDA, asin mga ayuda, infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Mapasog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda pero may nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Extra strong. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Segundo Distrito, Kasuya, ang board member niya to. Kasuya, maasahan ta. Glenn Kasuya, makatawo, makajos, yan si Glenn Kasuya. Glenn Kasuya, ang board member ta. Digdi sa tuti, Glenn Kasuya na. Board member Glenn Kasuya. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Malapit na naman. Basta Morning, Henry M. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing mo mga tay, kay pan po nasabayan ng proteksyong Leverade. Leverade Silimarin Capsule, ang Leverade Silimarin Capsule. Mga tugang para po sa proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb. Natural yan, kaya ligtas.
Ang silima rin kang liver aid, saro yan na antioxidant na nagataonin proteksyon. So lalo na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyos kang atay. Efektibo man ang liver aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man wara, mahilig man uminom mo dai, mas maray mga tugang na isabay ang liver aid silima rin capsule oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na para po sa baskog na atay. Ini mababakal sa mga butika nationwide. Baretang kulalapi, bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magagalit. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Aramon ta daw, si Isay daw ini. Baretang kulalapnit. Si Isay daw ini. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Si Isay daw ini. Daw ini. Sisay daw ini. Si Isay daw ini. Sarong pilyong driver nin sarong sikat na pribadong kumpanya sa Legazpi. Balo, asin, ano ini? Grabe. Naghinguhadang magkaigwapang chicks ay salbatana na. Susko. Pigiling takat si Premier. Nakakuha nga na isumay agom yung pangbalo. Mana. Namumuyan nga na isumay agom. Yung pangbalo na pag nagsakay daan mga maluyang diskarte. Hindi kumbinsido. Joshua, come in Joshua. Hello? Yes. Oha. Ang problema, dahil mang kinamumuya. Mag-ara mo, kayo po na maghalat. Sa mga balo, sa mga may agom, pag ika nagdidiskarte, di maghidali. Correct. Tami naabot ang punto na nabibihag man. Slowly but surely. Iyo baga. Libo ngaya may kaipuhan, pag taga-suportaran mo. Dahil mo pag-ibahan sa LCC para siya mag-shopping. Ito mo, nga tabi so ATM mo. Bala, ganun bakal na duman. Dahil mo pwedeng mag-ibahan kita, mahiling kita. Ang apod gaan, the spirit of generosity. Yeah. Okay po. Okay. Ano nangyari? Sisay daw ini. Na? Pilyong driver. Nin sarong sikat na pribadong kumpanya digdi sa syudad. Balo, asin maedad na. Pero mararapaman ang imot ni Pai. Garo ngaya, grabe ang paghinguwa pag-abot sa chicks. Talaga? Big pa para diskartihan ang mga empleyadong nagsasakay sa iya. Not dene. Taro sa mga babaeng empleyado, ang pigpa para pormahan ni Pade. Sabi dakan dito ni Pade. Ngaya be, nagtutubod ka man ngaya, sa age doesn't matter. Ano simbag? Simbagon ini. Tagus-gusan mo na ngayang anday kami natultol. Grabe man ngayon ang simbag mo. Dahil kang respeto sa gurang. Dapat, para ko naghapot ka iyan, simbagon mo kung arogan. Pag-una mo, type ta ka. Di ba? Para ka naghapot kung naniniwala sa age doesn't matter. Tapos simbagon mo kay arog ka iyan. Kaday mo nang tigni ikaw ugali.
Kaya kang paggalang sa gurang. Baba na digdi. Baba na mo. Magbas ka na sana o mag-jeep ka na sana. Tricycle. Ah? Mag-tricycle ka na lang. Kadaya kang respeto sa gurang na. Ikaduwa. Oo. Ikaduwang sinerbisan ni Pade. Empleyado naman Biping Daraga. Oo. Sigay-sigayan. Ano ang sabi? Nagtatod so empleyado sa harong tamay nawalat. Out pagirahon daan ni Padikan. Ano nga ya? Ipamidbid mo na ako kay mama mo. Itong garsala ito. Ginuluguluhan sa babae. Sa bagay, ano naman maraod naman? Para ipamidbid? Ganyan, ma. Ma. Ano nga tabi sa driver mi? Ano na nga ni? Sa driver mi nga po. Okay. Sabi man kang ina, good morning, Tiyo. Jasmine, naniwala ka sa AIDS, ano yan? AIDS, ano ito? So, AIDS. Ano ito? So, ano ito, Joshua? Age doesn't matter. So, age doesn't matter. Niwala ka dyan. Meaning, medyo, maski may edad yan, na pwede rin. Tama. Ha? Habo man? Habo man. Si Bonjing, nag-iba naman si Bonjing. Para nag-birthday, iba na ang kwanit si Pramer. Para nag-birthday, nag-ibang timplada. Para nag-diet. Ano? Para nag-diet, iba na ang timpla. Iyo nga, para nag-diet, gari, kwan. Gari na ibang timplada niya, Mayapot pa ako, Jasmine. Kung di ko nahapot. Baka, at may bagpasang pwede. Di ako mahapot eh. Ano mo pigpare, iling-iling ko man ini. It doesn't matter. It doesn't matter. Ano nga, pamidbid mo nga nga kay mama mo. Pwede nga po, Tiyo. Ma, ano po sa driver, May? At sabi man siya na, salamat po, Tiyo, sa paghatod. Ang marayong kaan. Kaya be, diba na ngayon, tayo pamidbid ka sa pamilya ko. Tapos pinamidbid sa agong muda sa akin. Bago na-diskwido ka. Ay, nako. Araman naturalisa kan mga lalaki, arog ka. Kan ibang lalaki, arog ka yan. Tinda. Gary style yan. Pero ramdamon mo na pag ikaw minagum ka na, di ka naman kang pwede. Kung makasubad sana, pwede. Kinaagahan. Hindi may nag-text digdig. Awinda, sarabayon man ini man na. Bigrot kayo ng pagkatawa kong texter na ini. Okay. Naputulog o. Mapakuha na kita. Alas 5, alas 7 na. Ang problema naman sa Dr. Anan Lucanyas, lugod ka yan na ang estel tang-an. Dr. Anan, di ako makantangon yan. Tanang problema sa Dr. Anan Lucanyas. Barabig para ulokan ako ni Cha Melgs. Yan baga sa Melgs Food House. Para ulokan ako pag ako nagkakanta. Okay. Kinaagahan. Sa sarok naman na empleyado, Bipe. Nag-attend meeting sa Capitol. Medyo nahalo yan. Sinatda ni Pade sa babae. Sa empleyado. Hain ka na ngaya. Mista ka na. Haluyong ka. May Di masabutan ko nagpapauyam mo nagsuyo. Di masabutan ko nagpapauyam siya o nagsuyo siya. O nagdiskarte siya. Haing ka na. Mista ka na. Ano, masin magmalito. Undawin na po, Tiyo. Awin na. Kaya sa kumpanya, di ka kaurayaman ini. Iyo, ano. Kasi Pade, gurang na, matindi pa man ang paghinguwa. Bagay, pampaki yan, Joshua.
Agarugadan sa imong style, pampaki yan. Pampaki sa mate. Diba, ako feeling ko, girlfriend mo ako mga 28 anyos. Ako. Mga 38 anyos. Yeah. Pampaki. Okay. Oha. Okay. Joshua, pasiguro Hanoy. Salamat, Noy. Pasiguro, Noy. Iwasan mo ang dakop, Noy. Pag na-timingan ka, Noy. Rapadong abuton mo, Noy. Salamat. Pero aram mo, Jing. Pero si Jasmine, igwagi ka, iribang mas magayon sa iya. Nailing ko naman sa kang kaming pizza, kang kuhan. Nailing ko na. Igwa siyang mas magayon eh. Diba? Bakayo, Jasmine? Bakayo, mas magayon sa iyo. Ito, ade. Speak up ko sa iyo. Hello? Ah? Teka lang, para sa tiyo. Nata. Relate mo siya. Pero pagalang mambagayan. Nakaka-relate ka? Pagalang mambagayan ko rin. Ah, okay. Ano man ang tiyo? Anong marinapod? Anong marinapod? Nga lang man, uncle. Ah, uncle. Ang kuya. Pwede. Adi. Dito. Oh, salamat pa din sa tips. Tiyo, pero may dinaram ka sa bago. Na sumay edad na. Oh. Pigamin mo. Alam man ay pasubo ta ka pa di. Awin na. O sige na, bye. Mga sarawayon ka mo. Salamat kan sa inyong pagantaway. Mabuhay. Goodbye. Sing. Joey Salceda habang sa agrikultura.